Video yathu ya lero tionesana mmene tingayikire picture kapena video pamwamba chonchi pa box chonchi. Mwina kwa anthu amene timakonda kukamba nkhani kapena kufotokoza za china chake ndi mufuna kuti mwaonese anthu kuti chinthucho ndi chani. Ndi ineyo ndithawikapo video chonchi. Akulu ndi video yake tionesana mmene tingakhalire pakona ngati panopa kuti muzayikapo anthu amene mwafuna kapena chinthu chimene mwachifuna. Ndiye tapanganitu follow ngati simunapange follow. Ndiye musale nthawi tiyambe. Ndewe uyo ndi CapCut. Ndiye tipanga pa new project. Ndi video ndi imene tipangadi. Ndiye apa chachikulu chokuti munthu uyi akufotokoza za zimene zozo like chonchi. Ndiye apo umangopanga pa overlay. Ndikupanga add overlay. Ndikusankha video imene ufuna kuti ikhale pakonayo. Add. Ndiye chomwe timachita apa ndikungoyichepesa. Nkuyika ngati apa. Kenako ndikuti zaoneka chonchi. Ndikuti mutha kundula akamaliza kuyankhula mupanga apa, mupanga split, ndikupanga delete mbali inayo. Ndikuti zaoneka no chonchi. Basi umomo ndi mene timapangirano tima video ngati mene. Chimozimozi so picture so. Kayikidwe kake ndi komweko mutha kupanga so delete iyi ndikupanga apa overlay. Ya, ndikuti picture yo ngati iyi tasongoyichepesa. Nkuyika ngati apa. Ndikuti tipanga play. Basi ndeka mafuna mukambe za amene umakhala kuti anthu apopo mwaonesana kuti mafuna mukambe za ndani kapena mafuna mukambe za chinthu chanji. Yathu ndi umomo ndi mmene timapangira. Ndi lero tagwiritsa ntchito CapCut komano yotsatira ndi kuti tigwirisano ntchito TikTok. Ndiye tintolanso ku video yo salira. Kasita pange follow, tipange follow.